institutions nationales des droits de l'homme, aux institutions intergouvernementales, aux amis également de la cabine et aux représentants des ONG. Nous allons commencer les travaux de ce matin. Toujours le point 4, relativement au panel. Nous avons ce matin l'honneur de partager avec vous le panel sur le lancement des lignes directrices et principes sur l'établissement des rapports d'État en vertu des articles 21 et 24. Ce panel, l'objectif, c'est de lancer ces lignes directrices, de les partager avec vous et de vous dire qu'elles ont été élaborées en application d'une résolution adoptée par la Commission africaine en 2016, résolution par laquelle la Commission africaine des droits de l'homme et des peuples demandait au groupe de travail sur les industries extractives, l'environnement et les droits de l'homme d'élaborer des lignes directrices sur les industries extractives compte tenu de l'importance que prend cette thématique et sa relation avec les droits de l'homme et l'impact également des industries extractives sur les droits de l'homme. La préparation donc marque l'aboutissement d'un processus qui a été consultatif et rigoureux. Il y a eu 2 réunions consultatives et de validation ayant regroupé différents experts travaillant dans le domaine des industries extractives, des droits de l'homme et de l'environnement en Afrique, ainsi qu'un appel à commentaires lancé sur le site de la Commission et enfin une consultation publique des parties prenantes en marge de la 61e session ordinaire de novembre 2017. À la suite de l'adoption de ces lignes directrices, la Commission va profiter de ce cadre d'échange que nous avons, public que nous avons ici, pour débattre également de comment les mettre en œuvre et recueillir aussi des bonnes pratiques de la part des États partis qui sont là par rapport à des expériences nationales. Le groupe de travail va également publier son premier bulletin. À cet égard, je voudrais souhaiter la bienvenue à nos panélistes, les commissaires Young et la commissaire King, qui sont les autres membres du groupe de travail, qui vont ouvrir ce panel par un aperçu des lignes directrices et leur importance. Le commissaire Lumbu va nous faire ressortir les points saillants du bulletin. Achille est là. Achille n'est pas là. Il n'est pas là. Le représentant de l'OIF va également intervenir également pour mettre en exergue
cette importante thématique et aussi les initiatives de son organisation par rapport aux industries extractives et leurs relations avec les droits de l'homme. Sans plus tarder, je voudrais passer la parole à la commissaire Djamesina, qui a 10 minutes pour nous conduire à travers ce document. Merci. Djamesina. Thank you very much, Chair. Honorable Chairperson of the African Commission, members of the Honorable Commissioners, representative of state parties, representatives of NHRIs, representatives of NGOs, distinguished ladies and gentlemen. Good morning to you all. I will start by giving a brief background to the adoption of the state reporting guidelines on Article 21 and 24 of the Charter in relation to extractive industries. In the course of reviewing state reports over the years, the Commission observed that there were certain challenges in reporting on these specific provisions. In the first place, reports submitted by state parties to the African Charter show that usually no adequate or relevant information is provided on legislative and other measures taken for the operationalization of people's rights under the Charter, including those under Articles 21 and 24, as opposed to information provided on civil and political rights and even socio-economic rights. Secondly, the current existing state reporting guidelines provide very little guidance to states on how to report on Article 21 and 24. And as a result, there is no consistent and standardized approach in the provision of relevant information on measures that reporting states have taken towards the promotion and protection of these rights, particularly in the context of extractive industries. The Commission thus in 2016 felt that in order to address these challenges, specific guidelines should be provided to states to ensure that the information provided in these reports is relevant and adequate. This is not the first time that the Commission has developed such additional guidance for states on their reporting obligations. For example, we have the state reporting guidelines on economic, social, and cultural rights, which were adopted in 2011. Going on to the guidelines, in terms of the sections of the document, it starts with a foreword by Commissioner Solomon Derso, the chairperson of the Working Group on Extractive Industries, Environments, and Human Rights, who I'm standing in for today, followed by the first substantive section, which sets out firstly the contents of Articles 21 and 24, and then we have the definition, and then the actual reporting guidelines themselves. The guidelines are separated into guidelines under Article 21 and Article 24, and are further categorized according to different aspects of the extractive industries, which states are expected to report on, including land use and ownership, participation and consultation, and grievance mechanisms, among others. In order to contextualize the state reporting guidelines, and to provide a clear framework for the rights and obligations under Order 21 and 24, the document contains an explanatory note which sets out the contents of the rights and obligations under Article 21 and 24 of the Charter. The first section contains the principles underlying Article 21 and 24, which includes indivisibility and interdependence of rights, the principle of solidarity, the exclusive interest of the people, sovereignty and ownership, effective participation, and non-discrimination. The second subsection provides an extensive exposition of the contents of the rights under Articles 21 and 24. In relation to Article 21, it provides that the essence of this right entails that people have secure access to, use of, and benefit from their wealth and natural resources,
and further stresses that this is an inviolable right of all peoples, with states only have a delegated role entailing the exercise of this right. It also considers some of the limitations which may be placed on this right. In relation to Article 24, the explanatory note provides that this is a right to an environment that is clean enough for a safe and secure life and development of individuals and peoples, further noting that the environment should be used in a sustainable manner. In relation to both Articles 21 and 24, the explanatory note also emphasizes the importance of participation in decision-making by people directly affected by extractive industries, as well as the right to remedy in cases of violations. Subsection 3 is dedicated to the obligation on state parties to the African Charter in relation to the rights as set out in the previous section. These include the state's obligation to respect, protect, promote, and fulfill these rights under the Charter, and it provides further content on how these obligations are to apply in the context of the extractive industries. The final subsection turns to the obligation on companies operating in the extractive industries. While states are the primary obligation bearers under the African Charter, it is also legally recognized that corporations, particularly multinational ones, have obligations towards right holders, and these are expounded on in this final subsection. The document also includes the resolution mandating the development of the guidelines and the resolution 367 on the Niamey Declaration and on ensuring the upholding of the African Charter in the extractive industry sector in the annexures. While my colleague, Commissioner Young, and the other panelists will speak in more detail about the significance and utility of the guidelines, I would like to conclude by noting that this work is a great advancement, not only in providing guidance to states in reporting to the Commission, which is, of course, its primary purpose, but also in clarifying and expounding on the human rights standards which are expected to be complied with in extractive industries on the continent. Thank you very much for your attention. Je voudrais merci la commissaire King, donner la parole au commissaire Youn pour nous dire justement l'importance de ces guidelines et comment les États peuvent les utiliser dans les rapports périodiques. Merci. Madam Chairperson, I thank you for giving me the floor. Excellencies, distinguished ladies and gentlemen, all protocol respected, a very good morning to you all. Commissioner Deasso, the chairperson of the Working Group on Extractive Industries in Africa, has in his foreword to the document, which is soon to be launched, adequately captured the significance and indeed the need of setting up a state reporting guidelines and principles under provisions of the two very important articles of the African Charter, namely Articles 21 and 24. Now, these two articles so far have not been given due attention and the recognition they truly deserve. Now, indeed, state reporting duties under Article 62 of the Charter have so far been centered and focused on articles concerned with the promotion and protection of human rights, but not of people's rights. The state reporting guidelines and principles on Articles 21 and 24 of the African Charter on Human and People's Rights is therefore a paradigm shift, which is both timely and necessary. So while it allows state parties to better understand the scope of their reporting obligations and the kind of information expected of them,
Through the same reporting mechanism of state parties under Article 62 of the Charter, the Commission will now be able to monitor that people's rights, which exist under Articles 21 and 24, are effectively given adequate recognition and afforded full protection. This is, in short, the significance of the reporting guidelines and principles. It is a very useful contraption, like a mirror, which will at a glance give you a fairly faithful picture of the extractive industries in actual operation, whether at any given time and space they do so within a regulated system or in a vacuum. There is nothing intrinsically wrong with foreign partners participating in the development of extractive industries in Africa. They have the know-how, the capital, and the market, provided that the guidelines and principles which have been crafted with a high degree of practical and moral directions are duly observed. The real significance of the state reporting guidelines and principles is therefore to ensure that extractive industries are exploited, bearing in mind the need to set in place a huge panoply of safety nets, including the following. 1, the full and continued enjoyment of all human and people's rights. 2, the implementation of adequate mechanisms to address issues of reported human rights abuses resulting from the exploitation of extractive industries, like, for example, dispossession of land, displacement of people, resultant issues of compensation and resettlement, the need to have prior consultation and to obtain free, prior, and informed consent to ensure human rights compliance. 3, the achievement of a meaningful betterment in the living standards of the people, since the disposal of natural resources and wealth are understandably made under Article 21, sub 1 of the Charter in the exclusive interest of the people. 4, the need to apply principles of good governance and transparency when granting exploitation rights in order to maximize benefits to be adequately shared and enjoyed by the state and its people generally, and more especially that the exploitation of extractive industries does not turn into a spoliation of the national resources of an economically vulnerable state by economically powerful companies with the connivance of corrupt officials. The extractive industries should operate within the state-organized security and justice systems and not be permitted to act as a state within the state. 6, the implementation of regulatory bodies to monitor compliance with human rights standards in relation to anti-corruption, labor, and fiscal responsibilities of the extractive industries. Madam Chair, Energist, this is what I had to say. Thank you very much. Merci, honorable commissaire, pour cet aperçu. Nous allons à présent donner la parole aux représentants de l'Organisation internationale de la francophonie pour qui nous disent également l'intérêt de son institution par rapport à la thématique des industries extractives. Merci. Merci, Madame la Présidente, de me donner la parole. Donc, Madame la Présidente, Mesdames et Messieurs les commissaires, distingués délégués des États, Mesdames et Messieurs les représentants de la société civile, Mesdames et Messieurs, en vos rangs, titres et qualités,
C'est un grand plaisir pour moi d'être parmi vous aujourd'hui pour participer au lancement des lignes directrices et principes des rapports d'État sur les articles 21 et 24 de la Charte africaine relatifs aux industries extractives et l'environnement. La promotion et la protection des droits de l'homme dans le secteur extractif constituent un défi majeur et s'inscrit au cœur du projet francophone et de l'action de la francophonie. À la fois mobilisée sur les questions de développement durable, de gouvernance, de droits de l'homme et d'économie, l'OIF s'est saisi des défis politiques, juridiques et économiques soulevés par la responsabilité sociale des entreprises. Ce mandat lui a été donné par les États et gouvernements membres de la francophonie. En effet, dès 2008, à Québec, les États et gouvernements francophones se sont solennellement engagés à promouvoir la responsabilité sociale, sociétale et environnementale de l'entreprise, notamment en encourageant les entreprises des pays membres de la francophonie à adhérer aux instruments, normes et principes internationaux pertinents, ainsi qu'en favorisant leur harmonisation. Par la suite, en 2010, les États se sont engagés à veiller à l'effectivité des mécanismes du respect des droits de l'homme par les entreprises qui ont des responsabilités sociales et sociétales, reconnaissant ainsi le lien indissociable entre les droits de l'homme d'un côté et le développement de l'autre. Dans le domaine plus spécifique des industries extractives, c'est au sommet de Kinshasa en 2012 que les chefs d'État et de gouvernement adoptent une résolution sur la bonne gouvernance dans les industries extractives et forestières par laquelle ils reconnaissent, je cite, « l'importance et la pertinence pour les industries extractives et forestières de la mise en œuvre des principes directeurs de l'ONU relatifs aux entreprises et aux droits de l'homme adoptés par le Conseil des droits de l'homme en juin 2011. » Ces principes s'articulent autour de 3 piliers. Pour l'État, une obligation de protéger. Pour les entreprises, la responsabilité de respecter les droits de l'homme. Et enfin, pour les victimes de violations, la nécessité d'un accès plus effectif à la justice. C'est ainsi que l'OIF s'est fixé comme objectif de valoriser le rôle régulateur de l'État et de ses institutions nationales dans la mise en œuvre effective des droits de l'homme et des principes directeurs des Nations Unies relatifs aux entreprises et aux droits de l'homme. À ce titre, l'organisation a soutenu et organisé des actions de sensibilisation et de formation des acteurs francophones sur la responsabilité des entreprises en matière de droits de l'homme. Par ailleurs, depuis quelques années, nous avons développé une analyse des traités bilatéraux d'investissement et des contrats miniers à la lumière des droits de l'homme, de l'environnement et de la fiscalité. Aujourd'hui, la francophonie est donc heureuse d'apporter son soutien au groupe de travail sur les industries extractives, l'environnement et les violations des droits de l'homme, dont les lignes directrices et principes relatifs au rapport étatique sur les articles 21 et 24 de la Charte africaine relatifs aux industries extractives et l'environnement ont été adoptés récemment. Ces lignes donnent des précisions sur les informations attendues pour identifier les mesures à prendre afin de prévenir ce type de violation des droits de l'homme. Je vous remercie pour votre attention. Merci, Monsieur le représentant de l'OIF, pour l'intérêt de votre institution et tout le travail qui est en train d'être développé en collaboration d'ailleurs avec la Commission africaine sur la vulgarisation, la dissémination de ces lignes directrices. Je vais à présent donner la parole à M. Brigadier Chiachilem de South Africa Litigation Center pour nous dire également la perspective par rapport à ces lignes directrices. Merci. Thank you, Madam Chairperson. Madam Chairperson, members of the African Commission, Your Excellencies, distinguished delegates, distinguished ladies and gentlemen, may I say all protocols duly observed. The NGOs are a very important stakeholder in the implementation of the Charter. We are particularly interested in ensuring that measures are put in place that gives effect to the free disposal of resources and to
live in a satisfactory environment. We play a part, Madam Chairperson, when states are taking in place measures to ensure that they give effect to the Charter, especially when they are enacting laws, where we are invited as anyone to participate, we do so. We also, Madam Chairperson, participate during the reporting process, either through cooperating with the states or through the shadow report. As we have already heard, there have been an inadequacy in the information that is given in respect to Article 21 and 24. Now, if we have fully participated as NGOs in the production of that report, and that report does not have adequate or necessary information, then it means we are equally to blame. Madam Chairperson, the guidelines are so important to us as NGO, as it now unpacks the rights that are contained in Article 21 and 24. It is very easy, Madam Chairperson, for a state to reproduce the provision of the Charter and say they have lived with their obligation under the Charter. But the practical realities on the ground that we see as those who work with the community tells the opposite. We see people being displaced of their land, relocated without compensation or any form or semblance of due process. We see people's livelihood being shattered. We see people, even subsistence farmers, being relocated in urban areas where they cannot practically engage in farming. We know all these problems, but if we are not bringing them out, Madam Chairperson, in the report, then it means we have issues. So we believe, Madam Chairperson, that the guidelines is going to help us now as we cooperate with the state to ask the relevant questions, seek clarification of the information based on the guidelines that should be included in the reports. Madam Chairperson, even as we are going to produce our shadow report, we are going to focus on the information, Madam Chairperson, that is required by the Commission. Instead of engaging or employing some experts to help us now, the guideline has equipped us with all the knowledge that we need, Madam Chairperson, to produce those shadow reports. Madam Chairperson, we also work as observers, monitors, watchdogs, even interveners on behalf of those that are affected by the extractive industries. These guidelines now have equipped us with the resources that we are going to use to engage. Instead of being perceived as those who are just spearheading their own interests, we are going to remind all stakeholders, be the extractive industry, the state, that we are simply reiterating the obligations that are based on the Charter, that our legitimacy is based on the guidelines and not necessarily our own interest. We thank you, Madam Chairperson, for coming up with this guideline, which I believe will save many lives if it's fully and properly followed and implemented. Thank you, Madam Chairperson. Merci pour cette perspective des ONG. Nous allons à présent ouvrir le débat sur ces lignes directrices et demander aux États partis qui sont là des expériences. Est-ce qu'il y a des expériences au plan national qui peuvent effectivement orienter les autres qui n'en ont pas, et quelle est la valeur ajoutée de ces observations, de ces lignes directrices par rapport au travail qui se fait au plan national. Les ONG, les institutions nationales des droits de l'homme, sur lesquelles nous comptons pour la vulgarisation de ces lignes directrices, sont également invités à prendre la parole pour nous donner leur perspective. J'ouvre donc le débat et la parole à qui veut la prendre. بذلك نقدم تقديرنا وتشكراتنا للقائمين على إعداد وتقديم هذه المبادئ والتوجيهات المعدة حول المادتين 21 و 24 من الميثاق، ونشير إلى أنه في الأراضي المحتلة من الجمهورية الصحراوية هناك استقلال شنيع وغير منظم للثروات الصحراوية عن طريق استخراجها
من طرف بعض الشركات متعددة الجنسيات والشركات الأخرى المتواطئة والتي تعمل مع سلطات الاحتلال. وهذه المنطقة ما زالت مصنفة ضمن أو تحت عمل اللجنة الرابعة الخاصة بتصفية الاستعمار، ولذلك القانون الدولي والقانون الدولي الإنساني للحقوق الإنسان يمنع استخراج هذه المواد أو استقلالها، وخصوصا أنه ورغم ذلك السكان الصحراويين المقيمين في تلك المناطق لم يستفيدوا من هذه الثروات، ولذلك هذا يعتبر انتهاك صارخ لحقوقهم. وهذا ما أشارت إليه المحكمة الأوروبية في حكمين صادرين في السنة الماضية. وكذلك هناك في استقلال الفوسفات عن طريق بعض الشركات، والذي كان هناك حكم كذلك عن طريق المحكمة الوطنية في جنوب أفريقيا بتوقيف باخرة لشركة أجنبية متواطئة في هذا المجال. ولذلك من هنا ندعو اللجنة وكذلك اللجنة الإفريقية لحقوق الإنسان وكذلك جميع المنظمات العاملة في هذا المجال بأن تنتبه لهذه المنطقة وتحاول أن تساعد في هذا المجال. وكذلك ندعو المنظمة الفرنكفونية، بما أن المغرب دولة فرنكفونية، ندعو والتي ممثلة يحضر معنا هنا أن تنتبه لهذا الموضوع وأن تحاول هي وغيرها من المنظمات الأخرى المهتمة بهذا المجال. أن فقط ما نريده هو تطبيق للقانون الدولي واحترامه واحترام مبادئه واحترام هذه التوجيهات التي تكلم عنها المتدخلون الآن. وشكرا. Merci. Je me présente. Mon nom c'est Aminatou Mokhtar. Je suis la présidente de l'association des femmes chefs de famille. Nous travaillons sur les industries extractives dans l'ONG Publiez ce que vous payez. Donc au niveau de la Mauritanie, nous avons beaucoup de richesses. Nous avons l'extraction du fer, nous avons l'or, nous avons les phosphates et d'autres produits. Donc malheureusement, l'exploitation de ces minéraux est anarchique et elle crée énormément de problèmes. Tout d'abord, elle met en danger des vies humaines au niveau de l'extraction de l'or. Plusieurs Mauritaniens sont morts dans les puits d'extraction de l'or. Deuxièmement, nous sommes inquiets pour la partie réservée aux nouvelles générations parce qu'il y a une exploitation sans précédent et on risque d'ici quelques années de ne plus trouver de richesses de sous-sol. Donc, aucune partie n'est réservée aux générations futures. Le troisième point, c'est que le minerai de fer est vendu à la France. Et il y a une branche économique de la société SNIM au niveau de la France et les devises ne rentrent plus au pays. Nous ne savons pas comment ils sont utilisés et où sont-ils. Et ça, c'est un problème, c'est des problèmes que nous soulevons ici au niveau de la commission ou du comité au niveau de la Commission africaine des droits de l'homme chargée sur les enquêtes sur la corruption. Merci. Obrigado, Sr. Presidente. Chamo-me Hermenegildo Teotônio e venho da sociedade civil angolana, pela JPD e pelo Mosaico. Nós também queríamos partilhar nossa experiência relativamente à questão da indústria extrativa. E em Angola, a questão da indústria extrativa, de alguma maneira, é preocupante de algum tempo a esta parte, pelo menos nos anos de 2017, que o Mosaico levou a cabo uma pesquisa sobre acesso à justiça na província da Luna Norte e que naquela parcela do território nacional a questão da indústria extrativa, sobretudo na questão da exploração de diamantes, vê-se com alguma preocupação no sentido de que as pessoas, sobretudo as populações camponeses, entre eles, em algumas situações, vêm-se privados do acesso à terra porque empresas de exploração mineira expropriam as suas terras sem uma justa indemnização. Muitas vezes, a justa indemnização de que se fala, estamos a falar, por exemplo, de
contentores ou tambores, 20 tambores ou 20 mil kwanzas, que é um valor irrisório para aquelas pessoas. E isso, de alguma maneira, não é justo para as pessoas que vivem da terra, para explorar e para cultivar, e com alguma preocupação nós vemos essa situação. E daí que aceitamos, e é provável que estas diretivas não serão só utilizadas pela sociedade, pelo Estado, mas sobretudo para as organizações da sociedade civil que interessam sobre essas matérias, no sentido de informar os Estados que são esses princípios que devem ser observados, e também lembrar que o exercício do direito de exploração de recursos naturais, de diamantes e outros, sobretudo em Angola, não está em conformidade, de alguma maneira, com a visão mineira africana. Por isso, também nós encorajamos que a Comissão, pelo menos, que inste o Estado angolano para que a visão mineira africana seja de conhecimento público e que seja devidamente observado. Penso que é uma experiência que vale a pena partilhar com todos os povos, com todas as pessoas envolvidas neste processo de indústria extrativa. Muito obrigado. I'm a delegate from Nigeria, and I just want to speak on the impact of the extractive industry on the water resources of my country and of state parties. Yesterday I listened keenly on the UN Declaration on Human Rights, and it's like the emphasis here is laid on the classical human rights. But these days, we find out that human rights is evolving, that even rights to water and sanitation is now considered a human right by 2010 resolution of the UN. And I want this commission to make state parties realize that citizens are also entitled to fresh water and sanitation, that when the extractive industries destroy available fresh water, it impacts negatively on the citizens. Thank you. Oui, au fond de la salle, il y a quelqu'un qui veut prendre la parole. Le dernier intervenant, parce que nous avons aussi des contraintes de temps. S'il vous plaît. Inicialmente, eu devo dizer que o meu nome é Domingos Francisco Fingo, venho de Angola. Mais vous êtes de quelle organisation? ACC, Associação Construindo Comunidades, da região sul de Angola. Venho aqui para dizer que, em relação à extração mineira, nós, na região sul de Angola, estamos muito preocupados porque a região sul de Angola foi apurada como sendo a mais rica em recursos mineiros. Refiro-me concretamente ao ferro e outros recursos. No entanto, o que nós temos constatado é digamos assim, uma expropriação das terras comunitárias sem qualquer tipo de indemnização, nem qualquer tipo de diálogo com as comunidades. E isto está a fazer com que as comunidades se tornem cada vez mais pobres e desgraçadas em relação a esta situação. E então deve haver um regulamento que determine quais são as responsabilidades que as empresas extrativas devem assumir diante das comunidades que eventualmente são desalojadas em seu benefício. E nós temos esse problema por causa da diversificação da economia, que não é agora só o petróleo, mas sim os recursos mineiros também. E esta situação está a preocupar-nos muito, porque várias comunidades são desalojadas de forma coerciva e sem qualquer tipo de indemnização para este facto. Muito obrigado. Merci. Je vais à présent donner la parole aux panélistes, 1 minute chacun, pour
dire un mot sur ce qu'il vient d'entendre de la part de la salle. Commissaire Diamessina. Thank you, Chair. I just want to say that it's gratifying to note that most of the comments, most of what we've had from the floor are comments in support of the guidelines, and it highlights the relevance of the guidelines. I just hope that I'm urging that state parties and the machineries that develop the state reports will make good use of it, that NGOs and NHRIs would also use this report to monitor what is happening with implementation of Articles 21 and 24 in their different localities. Thank you very much. Commissaire Youn. Madam Chair, I simply want to rejoin on what Commissioner Diamessina has said. I think all the interventions we've had from the floor rejoin us on the let's say the timely and necessary requirement of the guidelines, which will be launched very soon. Now, perhaps just to to amplify one of the points made by the distinguished representative from the Sahrawi people. I could simply refer him to Article 21, sub-Article 2, on spoliation and the redress, which would be available. I think I'll stop here, Madame. Thank you. Merci, honorable commissaire. Je vais à présent donner la parole au représentant de l'OIF s'il a un commentaire à faire par rapport à ce qui vient d'être entendu. Merci Madame la Présidente. Écoutez, un commentaire bien évidemment. On ne peut être que sensible aux interventions très pertinentes des intervenants successifs. Derrière toutes ces problématiques, il y a de vrais gens, des réalités humaines profondes. La francophonie est institutionnelle, mais c'est également une francophonie des peuples qui monte en puissance avec une part de plus en plus importante accordée à la société civile, à l'image de ce qui s'est passé à la veille du sommet d'Erevan, où une nouvelle stratégie d'inclusivité de la société civile est à l'œuvre. Donc je note bien entendu avec un grand intérêt les interventions faites par les représentants du Sahara, sur la question également mauritanienne. Elles seront portées à qui de droit. Mais je voulais renouveler encore une fois l'intérêt de la famille francophone pour ces questions. C'est un intérêt qui est très récent. La francophonie a 40 ans d'âge, 45 ans. L'an prochain, dans 2 ans, elle fêtera son 50e anniversaire. La question des industries extractives, je voulais mentionner, n'a que 10 ans, 2008, Québec. Donc c'est un travail de longue haleine, mais qui a déjà pris une bonne direction. Et bien entendu, comme le commissaire Young l'a souligné, dès qu'il y a des repères normatifs qui commencent à être utilisables, il faut les saisir et nous sommes là pour y concourir. Merci beaucoup. Merci. La parole à Brigadier Siachilema. Vous avez 1 minute. Merci. Thank you, Madam Chairperson. To members of the NGO, I would say we have now the tool that we need to do our work. It has almost all of the resources that we need to do our work. As we go back, considering that some of them, our members are not here, let us go and sensitize them so they are familiar with the contents of the guidelines, that the guidelines are used when we engage with the states and with the mining companies, that we should educate our communities whose rights are violated so that they are able to claim them. And for our respective states, I would say, let's use the guidelines to strike a balance in balancing the externalities
the positive externalities of the extractive industries and the negative, that our policies should not be skewed towards the new generations, but also address the neglected negative effects. Thank you. Merci. À ce stade, je voudrais donner la parole à l'honorable commissaire Rémi Ngoï-Lumbu, qui aura 5 minutes pour relever un peu les points saillants du bulletin d'information, du premier bulletin d'information dont le lancement sera fait en même temps que les lignes directrices tout à l'heure. Monsieur le commissaire. Madame la Présidente, Mesdames et Messieurs les représentants et plénipotentiaires des États parties, chers membres de la société civile, distingués invités, le groupe de travail sur les industries extractives, l'environnement et les violations des droits de l'homme est heureux ce jour de vous présenter son premier numéro portant sur le titre « Industrie extractive et environnement en Afrique ». C'est un outil de communication à travers lequel le mécanisme spécial de la Commission africaine des droits de l'homme et des peuples entend désormais communiquer avec les États parties à la Charte, la société civile et les différents partenaires ici présents, dont l'Organisation internationale de la francophonie. Dans ce premier numéro, tout naturellement, vous trouverez un avant-propos sous la plume de son président Solomon Ayele Derso. Vous y trouverez également une présentation du Working Group lui-même, en rappelant son acte fondateur, la résolution 148, votée ici même en Gambie au cours de sa 46e session ordinaire en 2009. Vous y trouverez également la composition de ses membres et d'autres informations pertinentes. De notre côté, vous lirez dans ce numéro les priorités stratégiques pour 2018, les différentes activités déjà menées et celles qui restent à le faire, ainsi que des très bons commentaires sur les lignes directrices dont on procédera au lancement tout à l'heure. Une très bonne analyse de la contribution de la résolution 367 au cadre juridique de l'industrie extractive en Afrique y est déployée. La jurisprudence étant le droit vivant, ce premier numéro ne déroge pas à la règle. L'affaire Kilwa, IHRDA contre la République démocratique du Congo, la communication 373/10 y est aussi analysée. Et pour terminer, une fiche pays est proposée avec un gros plan sur la République de Tanzanie. Dans le prochain numéro, tout naturellement, d'autres pays suscitant un intérêt particulier pour le groupe seront également proposés. Je vous invite donc à le lire et à y apporter demain vos contributions pour participer à la promotion de la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples. Je voudrais, pour terminer, le temps étant court, remercier tous les autres membres du groupe de travail qui ne sont pas avec nous sur ce panel, mais dont le concours à la production de ce premier numéro a été plus que déterminant. Je cite Solomon Ayele Derso lui-même, qui est le président du groupe de travail. Je cite également le professeur Michelo Ansungule, le professeur James Gatti, M. Eric Kassongo Kalonji, qui doit être dans la salle, M. Clément Nyaletosi Voulé, le rapporteur spécial des Nations Unies sur le droit à la liberté d'association, Mme Sheila Bedouanti Ketarout, et enfin, Mme Vouya. Madame la Chair, je vous remercie. Merci, honorable commissaire. Merci également aux panélistes. Je voudrais, avec vous, maintenant procéder au lancement de ces lignes directrices et du premier bulletin du groupe de travail sur les industries extractives, l'environnement et les droits de l'homme. Comme à notre habitude, je crois qu'on va